Análisis y opinion. Entrevista cu. Pa informa bo den tur topico. Entrevista cu. Objetividad ta nos mision y nos vision. Entrevista cu. Politica, farándula, actualidad. Entrevista cu. Una nobo confianza. Entrevista cu. Di tur un poko. Shannon, bon nochi. Feliz nochi pa un tur aki na Hulanda y un bon tardi pa tur na uh, Kòrsou. Mi wak si mi por yega koe tempu aki. Nos ta be kombersá ku parlamentario señora Maria Anita. Un bes ki nos ta bin. Ora mi djis kaba di manda e WhatsApp nan aki. Pa mi por laga mas hende, mas tantu hende posibel subi den programa. Um, nos tuve conversar ku parlamentario Maria Anita riba diferente tópiko importante, interesante. Um, ta ki ma share aki, na mi wak si ta bon. Esaki ta, si. Ok. Sí, um, ayer el a manda un comunicado di prensa. To mesora a hala mi atencion e comunicado aki. Paso ta un tópico mi ke men di nos mester wak e kos stret. Ku hopi hende ke sa anto ta un par di aña kaba. Un par di hende ke sa, of hopi hende ke sa un par di aña kaba kiko ta a pasa ku e plaka di UTS, e benta di UTS. Ami no, mi ta ta kada bes mi tin ku bisita hasta ku nan vigilante mi ta mira ta skibi algu riba e kos i for de rest nunka niun hende no a duna un aklarashon riba e fondonan aki. Mi ta kere tin hopi kos ku ta tuma lugá relashoná ku fondonan na Kòrsou ku bo no ta haña un aklarashon riba dje. Ke men si un parlamentario ku e kos sigui tene awoki ta ideal pa nos papia kuné tene di dje kiko el a haña òf kiko e ta ferwagt di haña di kontesta i dikon el hasi preguntanan aki tambe ta bon pa sa. Pero mi por mi por menshoná mas kos no. Nos ta tin 2010, 12, henter un gedoe ku hende supuestamente plaka a a a a a disparsé na RDK ku tur e konai. Um, ta kiko, unda e plaka bai al final? Unda e investigashon i kiko nos tin? Nada, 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 nada no ta tuma lugá. Awor aki, ayera por ehèmpel den parlamento, um, asuntonan di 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 a bin dilanti over di e famoso tin en ki ki Charles e me el a duna un palabra holandes invordering kiko pero ta e famoso 3.2 biyon ku a exonerá ei mi sa bo no antes ei ta e kaso pero al final kiko e kos ta unda unda bo sa kon e kosnan aki nunka bo no ta haña un kontesta fiho riba nan dus mi ta kontentu ku e parlamentario aki a hasi e pregunta aki esta di UTS. I mi ta bay combersa di un mas tema tambe cune, pero esaki sigur ta un di nan cu nos lo para ketu un rato asina aki riba dje. Sigur den area social lo mi combersa cu señor Anita riba dje mas ki rato y tambe su trabou, su tareanan den Parlamento mas cu claro tambe lo mi para ketu riba dje. Un feliz merdia manera mi a bisa caba. Amo mi tin basta dia sin dal un pela, mi tin dal un pela awo kisian. Djaweps mi ta siña mi mester dal un pela mas e ta mañana den puramo. Anto nos ta ban kuminsá kombersá ku señora Nita. Maria, kon ta bai? Bon, kon ta ku bo? Basta tempu. Bon, hopi tempu. Tur kos ta bai banda? Ai si, nos t'ei. Si no? Kon ta ke weer? Bon, awe ta un tiki zonnig. Mi ta keda creo cu ora nos bay tumba, mesco cu ayera, awa sera chip un tiki, pero esey ta stroba nos di disfruta di nos tumba. Tumba, si, si, si. E dai tumba, of e dai tumba canta ayera caba? No. No, no? E no tin ainda, mi ta kere otro mañana. Otro mañana o mañan? Mañan. Mi ta imagina ken ta bo favorito. Bon, ya, mi tin diferente. Sí, no? Esei ta así interesante, bien diferente. Sí, sigur, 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 sigur. Um, konta ku te bora den parlamento, Maria. Ke mende un profesional ambtenaar hopi aña e paso di, ok, awor sí, nos ta ban pa dentro parlamento, ba pasa diferente partido, pero awor aki bo ta den. Konta ku trabounan. Ok. Bon, um, bon tardi na tur, of bon nochi, bon tardi, um, na tur esnan ku ta skucha. En berdad laga nos bisa awor aki tin laga nos bisa nos sinta bek ultimo ey e trabounan ta continuacion hopi cos nos ta keda continua toch pa finalisa locualnan cu bo a cuminsa cune cuatro aña y mei pasa. E trabounan ta bayendo bon manera bo mira tin diferente desaroyo pero esey no ta stroba bo di bin bek na locual cu bo ta bezig cune. Mi mes diferente aña mi ta traha riba diferente situacion of situacionnan vervelend cu tin di haber echt cu hende bo ta purba yuda, parlamentarionan ta purba yuda, pasobra e parti di ehecucion no ta den bo man. Mas tanto bo ta tende e preocupacion di e pueblo, bo ta canalisa cierto trabounan cu nan tin cu yega na locual cu nan tin derecho riba dje y semper nos ta vigila esaki. Ke men di nos t'ei pa yuda canalisa cierto situacionnan cu ta eigenlijk ta nos deber como parlamentario y nos tur ta haci esey. Ke men di no t'ei nos t'ei na momento cu tin reunion nos ta haci huisbezoek of nos tin afspraak cu hende aki na parlamento. Wanneer ami ora tin reunion for mitad di ocho mi ta cuminsa atende hende te half negen pa asina no ta stroba e parti di reunionnan cu nos tin. I mean, nos ta on the ball. On the ball. Tin, tin un tema ku bo ta bisa ambo, bo sa e último kuater añanan ku bo tabata sintá kaba, lastimamente bo no a logra di yega na un algo konkreto kuné, enton e tema aki sigur lo mi ke kontinuá kuné den e periodo aki. Bon, wak, algo ku mi a kuminsá vosiferá for dia mi a drenta ta e situashon ku tin lokal di den nos komunidat kaminda bo ta mira ku tin diferente estranhero ta keda aki nana, nan ta bini laga nos bisa komo turista i hopi bia nan no ta bai bèk. Nos sistema di kontròl manera nos tur sa hopi bia ta laga hopi di deseá. M'a bin ta vosiferá esaki i mas koleganan tambe a yega i papia di situashonnan ku nan ta bisa no por hasi algu relashoná ku e hendenan ku t'ei pasobra bo no tin e mekanismo pa bo por kontrolá manera mester ta. Anto e ora abo tin ku wak kon bo ta pone mas òrdu den bo pais, anto asina bo por mantené e situashon te ora bo bini ku un solushon. I mi ta kere gobièrnu a tende e, laga nos bisa, lokual ku tabata pidi p'e, hopi hende ta pidi p'e, anto mi ta kere gobièrnu ta bezig ta bini ku algu ku por normalisá e situashon di ilegalnan na Kòrsou. Anto bo mester esaki tambe ta trese hopi problema financiero, vooral pa e parti di salubridad, pero mi ta kere ku nos ta yegando na e parti casi final, ta tin mocionnan pa pasa, la bisa aña pasa, pero mi ta kere e aña aki e cosnan ta bay cana manera mester ta asi, sigur. Ora bo a menciona awe e parti di controlnan, kico Parlamento por haci pa duna e minister sosten pa por krea mas organo of mas struktura den kontrolnan? Mi ta kere tur e organonan, tur e instrumentonan t'ei, bo mester reforsá nan, foral na momento ku un hende bini pa fakansi, e tin un un toeristenkaart, laga nos bisa pa un luna, mi ta kere mester tin un lus, algu ta sende pa e hendenan kuminsá kontrolá ku realmente e nan a ke sali for di di pais Kòrsou. Ke mende mi ta kere instrumentonan t'ei, mester reforsá nan, mester buska mas hende mi ta kere, pero tambe bo tin ku tene kuenta ku e parti finansiero ku bo mester tin tòg den bo begroting e finansa pa bo por paga e personanan ku bo inkorporá den e servisio òf un órgano individual, pero tur kos ta kosta sèn, pero gobièrnu ta bezig ta buscando e solucion pa reforsa y asina hisa e calidad di control riba naturalmente personanan cu ta keda ilegal aki na Kòrsou. Ok. Una bes bo a menciona e parti di sèn ei, bo a manda un comunicado ayera, ma tuma nos di esaki relaciona cu e fondonan di UTS. Ta kon kon bin bo a yega na e koki? Paso tur hende manda lubida ku nos ta tin un kompania ku yama UTS. Ami ta kòrda riba dje tur aña mi ora mi lesa den e dianan ki dolor di kabesa ku tin un transmishon di tumba. Sí, mi ta kere tur hende, parlamentario i gobièrnunan tambe, pero kada bes ta bini spekulashon den medionan di komunikashon. Kada bes bo ta tende diferente, ta tin un publikashon, anto ya. M'a aserká mi kolega Doran ku mi kolega Pieternella, mi di ku nan, Wak e kos aki, nos ku te awor aki nos tin ku bai trese un klaridat, nos tin ku laga minister bini den un vragenuur, anto pa nos hasi e preguntanan pa e por desmentí lokualnan ku ta wòrdu publiká. Pasobra manera bo sa fi 2019 gobièrnu no tin UTS mas. Tur hende ta puntra unda e sèn a bai, tur hende a lubidá tur e problemanan ku nos ta tin. Foral e tradónan ku mester wòrdu pagá for di e sèn ei. P'esei ta diferente pregunta nos komo parlamentario tambe tin, anto once and for all nos ke kaba e e parti aki. Pasobra kada bes e kos ta bini dilanti, ta hasi politika kuné, ta bini diferente vershon unda e sèn a bai, anto mi ta haña e kosnan no ta nesesario. Semper mi ta bisa komunikashon ta masha importante. Mester tende e ora ei tur hende ta na altura kiko presis kiko tabata e destinashon. Anto esei mi ta kere ta wòrdu aklará. P'esei nos a yama Minister Cooper den un vragenuur. Anto e ora ei pa nos tende, anto ya e kos aki ta wòrdu fin, un final ta bin na e novela amargo aki. Sí. Abo por ta tene gritonan ku por ehèmpel a usa sèn di UTS pa hospital nobo? Mi ta kere pregunta e bo tin ku hasiele na minister di di Salubridat. Mi ta kere bo tin ku hasiele n'e dos ministernan, esun di VVRP. Atrobe mi ta bisa bo, e no ta un responsabilidat di gobièrnu mas. Hende mi ta kere si bo tin pregunta p'e parti di ehekutashon, mi ta kere bo tin ku chèk ku ministernan enkargá, anto e ora ei bo ta haña e respuesta. Pero e respuesta aki bosnan no a haña mira riba presupuestonan di 2020, 21, 22, 23, 24, 25. So, si a bende UTS pa 309 miyon mane lo pone den bo komunikado ei, e sèn ei mester a bai un kaminda di bo presupuesto. Bosnan bosnan por a mir'el? No, nos a tuma nota, bo ta tuma nota kiko ta lokualnan ku ta paresé al sifra. Pero si bo sa unda ta bai presis, Anto e ora ta gobièrnu mester kontestá esei. Ok, me nos tin un keda pendiente pa kontesta yo bo preguntanan. Pasobra mi ta kere e preguntanan i mi ta kere minister lo kontestá tur eseinan. Si, ok. Um, mi ke mi ke para ki otro rato sini ki kubo. Toevallig awe minta mi ta lanta mira un potret um, hopi agradabel abo ku señora Larmonie tambe um, señora Camilla Römer. Anto um, e loke mi a lesa, Ludmila Larmonie, Suzy Camilla Römer, Maria Nita tambe su nomber, a entrega relato di congreso di binti bintiun di januari riba violencia media social y na vicepresidente di parlamento. Bo por contami un tiki mas di e conferencia aki? Ok, nos a bai tres dia Trinidad y Tobago. Tabata un viahe di trabou hopi interesante, pasobra nos tambe frecuentemente bo ta haña ku parlamentarionan, mandatarionan, personanan laga nos bisa ku ta den prensa, aktivistanan, hendenan ku ta haña nan konstantemente ku violensha digital. Anto esei tin bia ta trese hopi frustrashon, e ta algu ku ta traha tambe riba un hende su parti mental. Anto mi ta kere ku ta yega tempu nos a haña diferente informashon, nos a komprobá ku tin sierto kos ku nos por adaptá, trese algu ku talves por yuda tambe situashon ei ku ta kabando ku hende su su reputashon. Ke men mi ta kere ta un un biahe hopi interesante ku nos a hasi uso di dje, nos a bini ku e relato di diferente, lanos bisa, Situashonnan ku talves nos tambe por hasi uso di dje den un inisiativa di lei. Nos ta pensando pa hasi esei, anto ya, nos tin ku warda, laga nos bisa, karnaval pasa pa nos kuminsá ku tur e plannan ku nos ta bai hasi. No ta algu ku nos ta bai laga para ketu. E parti di violensia digital aki ta vervelend, e ta e ta e ta stroba tambe tin bia den bo maneho di kosnan ku bijvoorbeeld Bo ke hasi, bo ta bisa, no, pero bo ta tene kuenta Hesus, nan ta beba tin Hesus, mi ta bisa e kos ei mester stòp, mester bini ku kosnan konkreto, anto nos mester purba moda di biba tòg den un ambiente di armonia pa bo por traha komo parlamentario, pa bo por traha komo mandatario i kualke aktivista, kualke medio di komunikashon, mi ta kere nos mester por traha e trabou sin ofendé otro. Hopi bia nos a lanta ku e dicho ta bisa ku e kos ta kuminsá na kabes. Te kon leu bosan ta dispuesto pa atendé ku koleganan mes tantu den parlamento komo mandatario, polítikonan general pa bisa ey, te aki e kos aki tin ku yega ku bullying pasobra laga nos ta franko e ta sali último añanan hopi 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 for di man pero e ta sali hopi tambe for di hustamente e organo ey. Korekto, anto e promé stap a wòrdu di dal. E bishita ku nos a hasi, nos ta bai tra tuna duna tur lokual ta di nos banda. Tambe nos ta bai inkorporá señora McWilliams tambe den, nos ta e úniko hende muhénan parlamentario n'e momento aki. Anto nos ta ban tra riba e situashonnan, anto ku nunka mas, laga nos bisa un hende ta pensa dos tres bia promé ke mishi ku un hende, anto vooral e parti personal e ta e ta vervelend. Sí. Sí, sí. Mi sa ku un dje kosnan ku ta hopi yega na bo ta asuntunan di resiklahe. Um, kon ta ke kos aki, e tema aki? Bo sa kombersá riba dje den frakshon? Bon, um, wak, ta un tema ku um, a yegi ta tin un moshon um, di señor um, Juni, Junia Carolina. Sí. E semper, bo mi sa, e ta un persona ku ta hopi aktivo op e parti di limpiesa, e Korekto. parti di KMN. Anto señor Renny, Renny tambe, Lawrence a bini ku un moshon. E men di tur esakinan a pone mi para ketu, mi di homber, laga nos ban uni pa nos por manda puntra gobierno kiko ta su pensamentu, kiko ta su vision pa futuro pa por hasi tur e trabou ku nan aki, no solamente e parti di e shushedat ku tin na Kòrsou, e parti di limpiesa, pero e parti tambe di plastic, metal, tur eseinan ku ta dura hopi aña pa nan por disparesé. Manera bo ta mira, i nos tin un voorbeeld di Hulanda tambe, kon bon, bo ta biba na Hulanda tòg? Kon bon e parti ta bai ku statiegeld e ta yuda esnan ku tin ménos rekurso i esunnan ku tin tur rekurso, pero e ta yuda tòg den e huishouden. Ke medi mi ta kere nos ta warda atrobe, mi ta bisa bo, inisiativanan ta bin fi nos, pero ta gobièrnu ta esun ku ta tuma e desishon Pero, final. pero einan bo ta sintá ku lei, pasobra parlamento mester bai adaptá òf krea lei pa asuntunan di statiegeld Cual aki na Hulanda ya tine caba cu men candidato por tambe por manda nan pa bo, so mai manda nan pa otro parlamentarionan. Nos a cuminsa Den cu iniciativa caba. Nos a cuminsa cu den den gabinetenan anterior. Mm. Um, so si nos no adapta ley, nos ta yega na dje. Y un dje cosnan cu bo ta bay pega cune, mi sa fu dje awor aki ta, cu sector comercial ta bisa bo, ey, nos tin cu subi prijs awor. No, pero laga nos cabe haci e analisisnan, laga caba bini Onderzoek, anto e ora bo sa precies, nos a cuminsa cu iniciativa di ley, ke meni awor mi coleganan tambe ta bezig pa wak kico nos ta bay haci, si tin algo cu ya caba nan a cuminsa cune parecido, nos ta wak cu nos joint venture pa yega na e solucion corecto. Pero na final, corda bon, Gobierno ta esun cu tin cu caba e preguntanan cu m'a manda puntra, anto djinan nos por sigui amplia riba e situacion di sushi riba nos pais y e parti di ingreso cu lo por yuda esunnan vulnerabel y esunnan tambe normal, bo ke keda cu boter cu boti plastic eseynan manera na Hulanda, bo ta hiba nan supermercado y casa ta 13 eurocent pa un boter di plastic, e ta yuda cu algo. Sí, 15, 25 ku 15 e ta awor aki. Pero... E ta sera pa bo pone ariba ku un ijsje. Dus het helpt hendenan tambe ku no mester. Pero e personanan ku tin problemanan um, mas, hendenan mas vulnerabel, mi ta kere esaki lo yuda i bo pais ta keda limpi pasobra nan mira un boter di plastic mesora nan ta ward'é pa nan por bai kambi'é na supermerkado. Awor, e ta, e ta zona sumamente interesante. Ami sigur lo ke mira konsegui mas lihe posibel kuminsá start up na Kòrsou. Pero bo ta bay yega, bo a menshoná awe gobièrnu, no? Um, mi ta sinti falta ku parlamentarionan mester te gobièrnu op de vinger, pasobra bosan ta pasa moshon, bosan ta ke asta adoptá leinan, pero ora nan yega gobièrnu, un ta tur kos ta sigui kana. Por ehèmpel, ora nos papia di sushedat, e lei di asuntu di plèstik. E ta wantá ke tur bai, wòrdu publiká ainda. No. Um, asina mi por sigui menshoná un par mas, pero mi ke mantené den e área di sushedat aki, pero Sí. ki, bosan, bosan ta un momento ku tin ku te gobièrnu op de vinger van, ey, ki dia ta publiká e lei aki pa kaba? Bo sa konstantemente nos ta puntra um, over e moshonnan ku a pasa den parlamento, ki ora ta wòrdu publiká. Pasobra ta ora nan wòrdu publiká e ora nan ta bira Sí. lei. Ke men den e kaso ei nos ta tene konsiderashon tambe na e tekort di personal ku tin den ambtenaarij. Ke men di hopi bia Ta e situashon ei ta pone ku e kosnan no ta kana djeli ei manera bo ke. Pero nos ta duna tempu, nos a mand'ele e karta ku pregunta, nos a kuminsá ku un inisiativa, anto nos ta bai wak kon nos ta bai kanalisá, pero e parti di gobièrnu mester keda bou di nan, pero e parti ku moshonnan ta sali, eseinan nos tin ku wak ku èk ku nan ta wòrdu publiká, eseinan nos tin ku keda mantené kontròl pa sa. Sí, bo sa papiando di di asuntu di statiegeld aki lo mi ke kompartí ku bo paso mi ta imaginá ku nos tur na Hulanda sa di e e e famoso statiegeld den supermerkado. Ja. Pero Maria awe kos aki a a bira enteramente un otro mundu. Um, asina ke awendia bo por hasi den siudatnan grandi ku statiegeld. Bo ta yega ku bo saku kompleto hisa ku e bashé saku kompleto den. Bo tin ku parti ku un bleki unu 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 mas. No, el a bira mas moderno, m'a ripará. Pasobra mi tambe tin famia biba na Hulanda, anto de laatste bia mes ku nos a bai na trabou, mi tabata mira den Den Haag mes kon e hendenan, el a bira gewoon un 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 trabou pa e hende tambe ku ta kobra onderstand, uitkering. Dus e ta piki e shushinan, hinka nan den un saki plastic, pone nan riba nan lomba, nos ta keda na hotel Novotel, mira ki ta kada bes bo ta mira hendenan ta pasa ku saku ku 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 bòter di plastic pa nan por haña un tiki ingreso. Anto mi ta haña esei bon, anto mi ta kere na Kòrsou e ta bin yuda hopi pa nos pais por bira mas limpi. Ora bo papia di esaki, bo bo tin ku para ketu asina, por ehèmpel, ta duna supsidio na Selikor, por ehèmpel. Bo sa lo bay tene kuenta tambe ku por ta Selikor ta baña mas trabou ora bo yega na asina aki òf e ta baña ménos trabou den un posibel lei? Wak, mi mi ta kere Selikor, mi no ke drenta den e parti ei. Mi ta kere Selikor ta un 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 instansia ku ta eksistí pa basta aña. Anto hopi bia bo sa bo tin ku reformá sierto kos i bai ku tempu. Anto mi ta kere sigur, mi no sa kiko ta e futuro despues si bini un lei relashoná ku esaki, pero mi ta kere ta algu ku gobièrnu mester tene kuenta kuné pasobra eigenlijk semper mi a mira ku Selikor mester kuminsá haña tòg un toke mas moderno relashoná ku tur tipo di mákinanan ku por hasi nan trabou mas fásil i tambe pa e pais por ta un tiki mas limpi, manera e e straatvegersnan ku tin na Hulanda. Nos tin den bario bo ta mira bo sa yerba chiki chikinan ku ta bo ta bisa si tin hende ku ke traha trabou na asina, tin hende ku tin diploma ku a biba na Hulanda ku tin Diploma di straatvegers. Hendenan ku ta kobra uitkering, why not? Bo komprendé? Ku nos barionan tambe ta keda limpi den steegnan, wanneer otro banda ke eseinan. Pa ke ta pigi e prop ku tur e konen ku e tin. Ke meni mester bin inovashon, mester bin reforma. Esei ta definitely. Sí. E ta nifiká, bo a bisa bo bai hopi den Selikor, ta nifiká ku tin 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 geluidennan si ku mester bini kambio. E geluidennan ei bo san si. Sí, ami semper, anto nan bisa ku tradó di nan tambe, semper mi ta vosiferá esei, ma yega e trese esei tambe dilanti pa minister, ke mende mi ta kere ku tin mas kos di hasi pa yuda e parti ei, foral di e kompania di Selikor. Sí, ban spera ku lo bin bosnan lo por ku esaki tene mas lia posibel pasobra ku um, nos sabi Selikor resientemente ei ku tur e kosnan ku ta tin, pero al final bo, bo ta mira e, e meneer hulandes ku ta kana tur weekend ei piki shushi. Correcto. Mira ku shushi nan ta ba. P'esei mi sa bo, pero p'esei mi ta bisa bo, anto ora mi ta mir'é ta hasié, mi mes a bai yuda un invitashon di mi kolega Juniel Carolina, mi a bai yuda in het begin, ora nos a sinta, anto despues mi ta bisa, Dios sa ke botonan, ya, pero no por, bo por recycle na otro pais, pero mi ta bisa, ki ta bai hasi botonan eigenlijk? Sí, pero, pero, bo sa ki ta tristu eigenlijk ku nos no tene ainda nana, paso mi ta kumpra un fria, mi ta wak den kas, mi tin un fria ki den, mi ta kumpra un fria, Aki na Hulanda, mi ta recycle. Sí. Sí. Anto toch kaminda foi kaminda fria ta bin so, anto maki manchu. E kompania ku ta bin ke fria Hulanda ei no, e tin ku sea tin ku label e fria otro na Kòrsou òf e tin ku tuma su tempu ki nan paga hende pa label e di nobo p'e. Korekto, te sí ta pasa, ta pasa ku Coca-Cola tambe. Sí, korekto. Ja, ja, sí, de verdad. Sí. Sí. Dus Yes. ta un camino ku nos tambe mester por yega nan. Correcto. Reunion ka wòrdu pidí di parti sindikato Mhm. um, nan uh, um, ki bo bisa mi esaki? Wak, um, como ex-ambtenaar, mi, mi, mi sa ku Ex, bo ta ambtenaar ainda, toch? Sí, Sí, pero awor mi ta parlamentario. Pero wak, um, pero wak, um, mi ta kere ku mi no ke duna nan rason, pero tin kosnan ku mester wòrdu atendé. Esei ta, esei ta, esei ta un bèrdat. No hende no por skonde esei. Anto, um, nan a manda un komunikado prensa Kaminda a trese nan inkietutnan, anto nos a nos a mira e kartanan ku a drenta eseinan tambe a bini serka nos, nan a manda un pa gobernador, uno pa parlamento, anto uno pa Raad van Minister. Ora nos a mira esei, mi ta na kabes di e voorzitter huntu ku Shurendi, Losiabar i diferente otro kolega nos ta den e komishon di BPD. Anto e ora ei nos a yama mesora, pasobra tin bia e kosnan sa sali den korant, mi ta gusta yama nan ku ta parti di parlamento pa nos skucha. Anto nan a bini, nos a skucha nan. Despues di esei, so nos a tuma nota manera tur hende a tuma nota den sèptèmber, òktober nan a manda karta kaminda nan ta bisa ku mester atendé nan situashon. Nan tin rason. Dikon atrobe e problemanan ku tin den e aparato? Ami, personalmente, mi ta kere ku e aparato mester wòrdu reformá. E por sigui asina mas. No tin hende ta traha, hendenan a bira grandi, hendenan su situashon ta ku nan rechtspositie tin bia, tin kosnan di drecha, frustrashon. Ke men tin hopi, hopi di nan no ta ta traha riba nan salú tambe. Ke men mi ta kere ku mester hasi algu, einan, einan nos ta, anto p'esei a yama e reunion ku nan, ku nan tur por bini, ku ta straf, ABVO, tambe sap, ke men di pa nos tende den un komishon sentral kiko ta e problema, anto nos a pone tambe pa e ministernan ta derbei. Pasobra bo tin ku kuminsá solushoná Cierto cosnan. Anto e aparato te ambtenaarnan ta draai e aparato, tin biaha nan ta den situacion vervelend, nan ta hende manera tur hende, nan ta keda trankil, nan ta frustra, nan ta menos activo, anto nos tin cu ban ban wak kico por haci pa soluciona cierto problemanan cu tin años, no awor aki, prome cu dies dies dies, Laga nos bisa chi seis aña pasá fue dia aparato kuminsá mes. Tempu kolonial ku sí nan nan ta ta yen makamba ta bin traki nan. Despues na despues di diesnuebe sinkuenta i kuater bo ta mira ku nos a tin nos mes nos mes gobièrnu. Bo tabata haña partido polítikonan tambe tabata hinka hende ke ta tin hele toestand. Anto e foutnan ei E kinderziektenan nunca no a wordo soluciona, era keda crece, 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 te era bira, bira mas grandi. Bo ta comprende? Dus mi ta Pero, kere... ban para, ban para un rato ketu, paso e ta un, un gesto noble pa scucha nan. Bo bisa hende un di gobierno, bo ta referi cu tur minister mester tei of Nee, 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 nee. No, bo tin minister di BPD, ku bon ta ambtenaar, minister di BPD. Uh, nos tin tambe huntu, pasobra den nan karta nan menshoná tambe aktitut di un de ministernan ku sierto tradonan, anto nan a pidi tambe pa yuda nan atendé esei. Anto e ora nos a pone esei tambe ku nos tin minister, dos minister den e reunion. E ta, esaki ta bai tuma lugá uh, den siman di 23. Sí. Um, Awor, ami, ami tin sierto preokupashonnan hopi pisá ku sindikalismo, enton mi ta te hasta puntra mi mes tin ora ku si tur sindikato na Kòrsou tin derecho di eksistensia. Dikon? Paso a bira un sistema awor aki ku ta kuementu di miembro di otro. Un un ta wèrf miembro nobo mas den sindikalismo. Bo tin 70.000 trahadó na Kòrsou, pero bo tin 13.000 hende ku ta miembro di sindikato, anto ku no en ta klòp e ora ei. E no bo no por mustra ku bo tin sufisiente miembro. Mi ke, na mi parece, tur rato sin por ejemplo na CGOA. Den CGOA tin un regla ku bo mester di un kantidat di miembro. Pero tin tambe ku bo no por tin dubbele miembro. Den No, CGOA sí, sí. Tur hende tin dubbele miembro. Tur, tur sindicato. E kos ta kompletamente for orde. No, e kos ta komplet, den sindikalismo e ta mas for orde ku den politika, segun mi. Mas for orde ku Donald Trump. Wak, wak, diferente organisashonnan t'ei pa representá e klase trahadó. Maginá bo ku bo no tabata tin sindikatonan ku ta sali, mi ta papiando ku esunnan di ámtenar, ku ta e trahadónan mas tantu ku tin, no? Anto mi ta bisa ku Den tur organisashon bo ta yama ku diferente problema. Tin kosnan ku bo tin ku wak den bèrdat. Kos ku no mag. No, no, pero wak, nan mester atendé e ora, no? Mester, e mester wòrdu atendé. Bo ta komprendé? Ke meni ta kosnan ku bo no por hasi un uitspraak daarover. Bo por bisa as parlamentario pasobra nan mester hasi tal i tal, nan mester wak nan mes organisashon, kon nan ta bay. No, pero kumpli e ku organisashon ku ta di regla. gobièrnu, e organisashon ku parlamentario ta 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 bai di akuerdo pa e e fondo bai CGO wari bo presupuesto, den organisashon ei tin kos robes ta tuma lugá. Den organisashon Ok, ei nos no prueba esei, sindikatonan nos no prueba esei. Wak. No, pero bo no yega na prueba nunka, pasobra dikon? Pasobra nan ta skonde Nos e no por kos ku hende. papia, nos no por papia di spekulashon. Mi ta bisa bo ta spekulá, pero no nos no por papia di algu ku nos no tin pretu riba blanku. Bo a Nos lo comprende? yega na ki un dia bo ta kere? No, sí, p'esei mi ta bisa bo, mes tin tin hopi kos ku mester wòrdu reformá, tin hopi kos ku mester wòrdu hasí. Nos ta nos ta keda, gobièrnu ta bin, gobièrnu ta bai, nos ta keda ku mesun foutnan, keda hasi sierto foutnan. Ke men tin un ratu nos tin ku bai para ketu. Bo a comprende? Sigur sigur dies dies dies, mi a kere esei tabata e kaso, bo ta kuminsá helemaal, pero tambe a kuminsá completamente diferente ku e kosnan tabata kla, nos a bai. Bo a comprende? Esnan ku a krea esei mes no ta tei pa strukturá. Bo a comprende? Anto mi ta bisa tin hopi kos, organisashonnan tambe, manera bo a trese dilanti, mi no ke spekulá riba ningun, mi ta kere kada pais i kada organisashon mester tin representashon pa wak, pa vigilá nan derechonan. Bo comprende? Anto tin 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 fast food grandi, fast restaurant ku no tin sindikato ta representá e nan ei ku realmente wak nos ta paga dies florin afo, mi ta paga te ainda mi afo, mi membership, mi membership. Ke mende bo tin organisashon, nos tin kosnan mas importante di atendé kuné. Di di hendenan ku no tin hende pa yuda nan. Ke mi no sigu wak tur e kone, p'esei mi no ta gusta bai den sierto kos ku bo no tin prueba ku di di dje. Laga tur kos ta yega un momento ku tur e kosnan aki ta wòrdu solushoná. MFK a bini pa hasi diferensha. Anto esei nos ta hasiendo. Anto e kosnan ta hopi. Kere mi, e kosnan ta hopi. Laga nos bisa mi no ta den e parti di ehekushon, pero mi sa komo ámtenar e kosnan ta hopi. Nos tin ku nos tin ku tin ku bin pas promé Pasobra si nos keda di bully, papia malu di MFK, papia malu di tur sorti hende, medionan di komunikashon tambe problema ku otro kesenan. Ke meni nos tin ku pone, nos tin ku kuminsá yega na un punto kaminda nos ta wak otro den kara anto bisa den kos aki, esaki mi ta kere un diálogo nashonal, referèndum, ami semper ta pensa riba e kos. Ke meni kaminda bo ta yega ku bo sa kiko e kos ta anto kiko mester bai hasi, einan nos tin ku yega. Ok, ojalá bosnan, bosnan e reunion aki lo yega na un, un, un direkshon. So mi ta kere den sindikalismo tin masha hopi kos mester ku atende kuné i den ambtenaridad tambe. Tambe, sigur. Un, un punto ku mi ta lamentá masha mes mi no ta tende hopi hende ta bisa ta kapasitashon òf rekapasitashon di nos, di nos ambtenarnan. A bini yen proposishon pa tin un akademia, pero esei hopi bia a bini ku insentivo. Bestuur Academie, manera tin na Hulanda, Sí. pero ainda no a yega nan, ke men nan ta trahando sí, pasobra mi ta puntra kada den reunionnan over de Bestuursacademie. Ta Ok. algo ku ta yuda esunnan ku ku ke o no por, pero ta bo obligashon di drenta i partisipá tambe den un akademia ku ta reforsá bo konosementu anto e manera ku bo tin ku traha komo ámtenar, pasobra ta un privilegio di ta un ámtenar. Sigur, sigur. Maria, mi gradisí bo inmensamente nos por a kombersá un rato asina ku otro. Papa di coitus. Kiko, ei sí, coitus. Kiko kos e ta? Ai, ai, ai. Ese no es un papi DJ, pero no ta No, nada. no, bisami, kiko ta? Claro, ya pasá, ei wak, e party di, dame bisa, ta uh, seksgemeenschap, te ta. Oi. Bon esei. So, ma, ma bis, mi bisa bo pa bo Google e wak. Sí, Ta pero- un otro pa um, prostitucion, sex worker. Oh, ok, ok, ok. Entonces, na papi, na Bo ta papiamento. mira que ta saliendo foi man, ma papia hopi be interno. Bo ta mira que ta saliendo foi man, bo ta mira di min que apunta a ningún lugar. Anto no ta falta di um, laga nos bisa di Campo Alegre, paso prome ku ta tin Campo Alegre ya caba prostitucion tabata tuma lugar den un forma informal. Ke meni na momento laga nos bisa cu a bin Campo Alegre, nan a regul'é, pero toch e cos a bira un cos cu ta a sali fo'i man. Awor aki tambe bo ta mira cu diferente bario, e ta den bario, ke meni antes e tabata den Scalo, e tabata den otro banda, ke meni diferente lugar, anto nos tabata duna e servicio ei pa e handelaarnan cu tabata. bin Kòrsou, bin traha na puerto, anto ora Shell a bin tambe, bo ta mira ku e trahadónan di Shell tambe tabata haña servisio di nan. Pero ora bo ta mira kos a sali kompletamente fen man. Anto vooral ora ku ta trata di hende muhé, bo ta mira ku ta un kos ku e ta un abuso di hende muhé. Tin bia ta algo ku nan ta hasi sin ku nan ke, nan ta forsa nan pa hasi nan, i bo ta mira tambe tin bes sierto barionan, mama mes ta eksponé nan yunan, yu muhénan yòn, dor di e problema sosial, ekonómiko ku nos tin. Anto e kos ei ta un tiki tristu, no? Anto ya, bo tin ku wak na unda bo por bai regulá esaki, pasobra e ta kai tambe hopi riba bo parti finansiero. Di pais. Anto, no financiero so, e parti di salubridad. E men di, mester ban wak con nos por hasi esaki. Un forma cu toch nos por scapa vooral e mucha muhernan hobe awendia, cu tin e costumber di awendia, bo mes sa, e muchanan ke bisti cos di marca, tin cuminda den cas, mama ta bira nervioso, anto hopi di e muchanan aki ta wordo expone. Bo a comprende? Anto mi ta kere ku mester hasi algu, p'esei mi ta papiando wak, hasiendo onderzoek wak, kiko nos por bini pa regulá esaki. Anto tambe ora bo regul'é esei tambe ta un tiki ingreso tambe, belasting, pasobra niun ta paga belasting, lugá, snack, tur e kuné, niun ta paga belasting na gobièrnu. Entonces mester wak tur e kuné, anto vooral skapa nos hubentut. Esei ta importante. E, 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 e punto aki lo bo ke algo bo nos tin ku pensa ku bo ke bai direkshon di um, legalisá sierto sierto Regular, áreanan ku regular, regular. regular. Oku era ora algo sali foi man, era sali foi man, bo pasa den sierto barionan bo ta mira auto para, tin hende ta usa nan kas privá. E mene kos ta ègt era sali foi man. Te men di nos por ta kontra di tur kos, no, nos ta santu, mas santu di. Pero e kos ta, e ta, e ta un, un kos hopi tristu. Vooral e hóbennan, e ta, e ta un situashon hopi tristu. I Bou di maske kua ministerio algu asina ki mester wòrdu atendé? Ablief? Bou di kua ministerio algu asina ki mester wòrdu atendé? Pasobra mi ta Kon skucha bo papia. ministerio? Di salud ta salubridad, SOA ta e parti social. Bo ta comprende? Anto tambe bo tin e parti husticia. Ke mendi ta algo ku mester kai bou di e tres ministerionan i mi ta kere asina pa nos bini ku algo pa yuda futuro di Kòrsou. Vooral e mucha muhénan. Bon di miedo ku nos yega nana bo ta bai kai na e promé kos nos a kuminsá kòmbersá riba dje ku un tin mankracht trobe o mankracht trobe pasa e Tin ku bini inisiativa kaminda bo mester tin sufisiente sèn pa bo por ehekutá e plan òf e lei ku ta rekardá e regulashon. Den tur kos bo mester tin e kòsteplaatje kon bo ta bai di unda bo ta bai haña ingresonan pa bo por Ehekutá algo ku bo mester hasi den bo pais pa tin orden den bo pais. Despues di parti di dokumentado mester tin orden den un pais, si no bo no por bo no por biba. Bo siudadanonan mester ta safe. Anto. Pa hopi aña no tin diferente organisashon tantu di hende muhé pero organisashon sosialnan tambe ka papia riba e temanan aki. Por ta ta momento pa duna nan realmente plataforma di parlamento pa e bin splika nos kiko ta nan Bo sa unda nan ta pará awor aki? Ta m'a papia ku dos organisashon kaba, pero mi se kabe hasi e onderzoeknan, anto e ora pa bo tende di tur, wak pa nos yega na un paper, un dokumento ku por yuda pone orden den pais relashoná ku indokumentado, ku prostitushon, ku tur esena. Bo mester sa nos ta un pais, Kòrsou ta un pais ku tin diferente nashon, nos stima Tur hende ku ta biba akinan, pero tur hende mester koperá ku nos kas, ku nos kaha di gobièrnu, pa nos tur por sigui hasi tur lokualnan ku nos ke hasi pa futuro di e pais di Kòrsou. No, a ta interesante. Mi ta, mi ta spera ku nos lo sigui tene mas di e e inisiativa aki. Coitus e yama, mi a bai buska mesora pa wak. Mi ta sa mes, pero e ta Google it. Sí, mañé, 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 sí. Pintado, no tin gana pa kos pa keda, no. Mi ta be, e ta prostitushon, mi no ke usa e palabra, nos ta trata otro nechi, nos ta man di algo ku podise, ya, hopi hende ta sey, bo tin ku respetá e hendenan ku ta e manera nan por survive. Ami ta un hende ku a biba na Merka, mi sa, mi sa mira kon e Hulanda tambe bo ta mira e kosnan ei. Mi ta kere ku a yega momento ku nos tin ku. kuminsá wak e kosnan di bèrdat, wak e problemanan aki den pais, anto wak ku nos ta solushoná sierto di nan. Tur nos no por solushoná, pero nos tin ku kuminsá hasi. I MFK a kuminsá. Bo sa, bo sa, ora mi tende hopi asina aki, mi ta kere ku met de tijd nos lo bin pone mas atenshon, por ehèmpel, na humamentu, na vapementu, na bebementu, tur e kosnan ei. Sí, Sí, pero si ta. tin tin un, un proposishon di lei ku señor Brownbill ta trahando ariba. Tur kos bo no ta tende nan, bo tin ku tende den nan e momento adekuá. So, bo tin ku hasi onderzoek, bo por sali papia tur kos pa pa populismo, pa bo ta Sí, popular. korekto, sí. Komprendé? Bo mester tin e e análisis, e onderzoek pa bo wak kon bo ta bay hasi el i kiko bo mester hasi, enton kiko e ta kosta pais. Pa komprende tur e problemanan agu den MFK ta trahando riba nan, tin be ta ketu, tin silensio, pero esei ta nifiká ku no ta traha den parlamento. Sí. No, mi ta, mi ta, mi ta haña gewoon cierto temanan ku por ta hopi biaha bon tene di nan tur ora, pero nan mester bin dilanti, entonces si bosan ta trahando riba nan, ta bon pa, pa, pa nos tende segun tempo ta bai riba esakinan, pasobra nan ta yuda lanta nivel di bo pais tambe al final. Nos ta enfoca riba enseñansa, enseñansa, pero den educacion mi ta kere bosan tin awor aki, so los llevar ku ta uno sigur ku diferente, por ejemplo, problemanan mental, salud mental. Ta kosnan ku mester papia riba dje. Lo Shebat mi sa ke ta bezig kuné. Den sierto parti na edukashon, foral na kas, ta kosnan mi sa ku e ta bezig kuné tambe. Ta kosnan ku ta bon pa papia riba nan komo parlamentario pa asina e hasi nos hendenan mas konsiente. Sí, pero, pero e, e problema ta, tur eseinan ta bon, un hende no por studia ku hamber. Ke men nos tin ku wak kon nos ta drecha e parti soshal. Bo? Sigur, sigur. Maria, awo mi no ta un bon periodista si mi no hasiba e pregunta aki. Bo ta imaginá ku bo mester ta prepará ke ku e pregunta aki ta bini. Ke ta? Ku e vasto eksperensia ku bo tin den ambtenarij, hovendienst na den ambtenarij, Bon ta e kandidato ideal pa minister BPD awor aki? Mi, mi, mi no por contestá bo esei. No, no. No por contestá bo esei, No, no. no, no, bira, no, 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 kandidato. Wak, a mi no ke contestá e kos nei. No Please. comprende. Tur lokual ku partido hasi, ta esei mi ta follow. You understand? So nos ta unu, nos ta un team, tur um, laga nos bisa desishon ku partido tuma, nos tin ku nos wak, nos tin ku wak pais. Ta importá ken ta bai. Anto Mester si wak dado kaso na si hacer nos apelashon riba prepara. bo, si dado kaso na hacer apelashon riba bo, lo bo ta para einan kla? Um, mi Mi ta por pone contesté pa bo? tur lokual ku nos ta hasi ta pa pais. No ta importá ken ta einan. E trabou mester wòrdu hasi. Mi, mi ta preguntá mi por contesté eso, mi ta kere lo bo ta kla fe antayera. Mi ta debe bo e, e contesta. Bo? E Ok. contento di papia ku bo. Nita, danki. Te Bo? despues. Ciao. Cuida. Ciao. Ok. Um, nos a conversa con parlamentario Maria Anita, parlamentario pa MFK. Ok. Um, contento nos por porque un rato sine que avenoche, tin un reunión mas, of avenoche, mediodía na Kòrsou, tin un reunión mas un bes awor aki. Mi ta kere ku sigur riba e parti di UTS, ojalá e haña kontesta mas lia posibel riba e tópiko aki, pasobra tur hende ke sa kiko a pasa ku e mionnan di UTS. Nos tene hopi spekulashon, posibelmente Nan lo a bai pa yuda construi hospital nobo. Ta tin un encuesta parlamentario djadumingu mi di señor Bram. Di besaki, ya, mester sa, mester sa concretamente. Y manera mi a bisa no, den presupuesto un caminda bo mester por a mira el bek tambe, pero esey probablemente no ta e caso. Mescos tambe punto um, cu asuntonan di reciclahe, hopi importante y interesante pa riba dje, mi ta spera cu realmente e cos aki wordo cu e tene e biaki si anto kanalisá, paso Statiegeld sigur lo yuda ekonomia, lo yuda esnan sin trabou i lo yuda e pais bira mas limpi. Selikor ta e mamishi kuné ku señora Anita, e ta hopi kouteloso riba Selikor. Mi sa dikon, mi ka tin keda hopi wena, mi sa dikon, mi sa dikon e ta hopi kouteloso riba Selikor. Bai wak den kaba binti aña pasá nan a skibi un post riba Selikor. Ta manda un par di WhatsApp, pero mi ke pidi esnan ku ta manda WhatsApp ni stòp, paso e WhatsApp ta saliendo for di hukinan di interesnan. Boso stòp ke kon ai, paso ta be bin mas kos den bini WhatsAppnan aki. Nos papia tambe riba asuntu di prostitushon, ke el a menshoná awor aki den later aki, i tambe riba sindikalismo. Ami, ami tin, ta bin invitá un sindikalista nochi dianan aki, ta spera nan bini. Pasobra mi tin tiki moeite ku henter e famoso CGOA gedoe ei. Ku tin masha sekresia mes rondó di dje. Pa ami CGOA ta ilegal. Ta bisa e manera ta pasobra ku sindikatonan e mayoria no tin sufisiente miembro pa ta miembro di CGOA. Nan ta kue miembro di otro. Nan niun no ke krea membresia nobo. Pero probablemente ta mi so ta mir'el anto wanneer Maria ta bisa bo mester por prob'é. Anto dikon bo no ta haña prob'é nunka pasobra tur loke ku wòrdu papia aden ta sekreto. Pero danki Dios nos ta un komunidat chikitu ku al final ta tur kos ta keda sekreto. I finalmente mi a puntra tambe riba un posibel kandidato, e komo kandidato pa minister di BPD mi ta kere ke ta ideal, mi ta kere ke tin e konosementu nesesario, pero bo mester mira kon el a shup sali for di dje awor bentele ku ta partido ta disidí i ku kual ta asina tambe. Na mi gradisí bo ku ta tei huntu ku nos awenochi. Mañan ta dja rason, mañan ta dia di be Mark, ke mi no sa ku mi tin mañan anochi, no ta sigur ainda. Ta solamente si un minister mester yama mi bisa mi ku ey, kulpa drecha mi tei, anto ey lo mi hasi entrevista sigur kuné, pasobra nos tin un minister pendiente pa dja sabra ey, pero kebrante di salú a dale. Si e laga mi sa depende hopi ku ne a yera segun mi, a yera of tanta yera. Nes rato shonan, nos visa primer minister, depende kon su kulpa ta, mi ta wak si ta mañan of ki dia nos ta entrevist'ele. Tin hopi kos di puntra mi ne rato, hopi kos mes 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 di puntra mi ne rato. I e sa tambe, m'a bis'é kuantu kos mi tin di puntr'ele. Dus nos ta pendiente pa un programa kuné. Pa awe mi ta keda te kinan, un poko kòrtiku awe, pero trabou tin, nos ta bai sigui move, sigui traha awor aki shonan. Chao, te despues. Pa análisis y opinion, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos mision y nos vision. Entrevista cu. Política, farándula, actualidad. Entrevista cu. Honrando bo confianza. Entrevista cu.